Upon entering the stadium, you have the right to verify whether the security service provider deployed is registered with PSIRA. Visit www.psira.co.za to confirm the registration and training status for event security. Scanang QR code e wina 25 rand ya mahala. Welcome to our fans of the TV. It's the CAF Champions League. Mamelodi Sundowns 3, Lupopo 1. I'm joined by Bafana. Hey guys, sanibonani. Yeah. In South Africa. Yes. 22 of November. Yes. I pay revenge of abantu ababa bethu. Yes. Orlando Pirates. Yes. Bayele badliwa 3 not. Yeah. They come back batrya badliwa kuma penalty. Yes. This kuseparliament la. Yes. Ngibatshela kuseparliament la ePitori. Yes. Uyabona today is a G what? G20 Well, lifunde. G20 World Stop Fight. Unite. Save land. Save land and save our life. Yeah. Abalida sizothumele lapha. Yeah. Bangasitshela udoti. Yeah. I-Sundowns bayithumele ukuthi izolwela amathimu ase-South Africa. Yes. I-Sundowns we are fighting against la ngeke ushaye ubaba wethu la ekhaya You man. never, you never. The Pirates all team Yes. asiyekeni ukuba nalehliziyo ezimbi. Yeah. Mina I support Sundowns, support football. Yeah. Sibadlile laba. Yeah. iLimpopo leyaseLimpopo hayi lase-DRC. Yeah. Baza kanjalo kuneLimpopo. Hey. Guys, lalelani la. Ngicela mina nonke siyaku-festive. Asihambele kahle emakhaya. Yeah. I-Sundowns yenze umsebenzi ngendlela e-right. Yeah. Nathi asenze ngendlela e-right. Yeah. Ngicela futhi ngiyaphinda Sibo, ngicela ukusho lento leyo. Yeah. Ama-truck must fix ama-indicate, unga-indicate le front kodwa emuva amawaya awasebenzi. Yeah. Iyangena i-truck ikill our brothers, kill our father. Siyaku-festive guys, siyakhuluma nge-football kuphela, sikhulume nge-our life. Ngicela ukuthi manje asikhulume nge-our life guys. Ama-owner wama-truck ama-firm fix ama-truck bake-indicate ku-system but emuva Yeah. ayi-indicate ngoba uzothi bongena kuze iteksi ayiboni ukuthi uyangena. Yeah. Kufa abantu abaningi guys, please. It's a football ikhuluma ngayo but in the same times sikhuluma ngey'mpilo zethu. Sundowns, Kaizer Chiefs, Stellenbosch, iwasoja basehlathini. Yeah. Bayalwa. Yeah. I-Pirates ithe hayi awuthi ngibuye ngoba ngigugile angisayiboni. Yeah. Indlela kuya kuthiwa isase-Pirates idala abasazi ukuthi baya kuphi, so thina siyazi where you are. Even the pilot of ye pilot makethe i-Sundowns niyarasa, abafana be-Sundowns bayazi ukuthi mabehla ngama-parachute can go, can walk in Africa yonke. Guys, ngicela ukuthi enjoy life, God bless you. Ngeke ngiye kude kakhulu but umlayezo now, our leaders, please stop fight, unite. It need save our life, need save our land. Without land, no life. Without life, no land. Thank you very much. Thank baba. Thank you, God Bafana. bless Thank you, guys. Bafana. Yeah. Did you know you can also verify the registration status of security officers by scanning the QR code on their PSIRA identification card?